Is féidir an sprí go Joe a bheith agat le Péinteáil Aghaidheanna, is féidir bheith i d'anmhí, i do charactar dríochta, nó rud bit is mí an leat. Méabh, céir bhá leat inniu? Bóín! An smaoinemh, seo linn. Seo a méidir teag teastáil. Dearg. Gailre. Dubh. Scúba. Spúnsí. Dús dahí an áid ag úsa spúnse agus an dá dearg. An sin tá spotí ó mhain dé ag úsáid, scúb agus an dá dubh. Tairn an tena an sin ag úsa scúb a díist agus an dá dubh. Bóín dé álinn, céir de ceapan tú? Is fáil mé. Buan TUILLEADH féin tá sé bra éasca agus spríúil.